Wanama singcha patimung bike speed ke motoroi chalugoi phaiei tiprasa siklasa sloksa khorok nei umor chakra burano thutai ri rikha bike bai takuk Robindra Deborma no belai kheno tabuk thimra chajak kheremgar sa khamnogo tumani logi logi no refa rohnani naka jibi sa khamnogo takuk Robindra ni umor 75 year belai kheno tabuk thimra chajak yasku sukui bebakno phatioi thangbai kya tabuk belai kheno amang simang chalajak joto lukurokno omahai doi speed ke chalukma bai bike belai kheno tabuk joto thayono obahai salbrum brumno patioi tongnani nakha bike malkhungrok obahai kino patimung patika gurupot koloni laharo khorok tam sak duku manjak belai kheno tabuk sireso obahai kino kerengbar sak hamnogo kelajak khorok noi sikla diprasa tabuk sak hamnogo takuk Robindra Deborma no nargei malia jibi sak hamnogo refa rohnani nakha koktuma belai kheno wanama sija tam kok saka khnanya di gotna bo jagang mani noro jaga Jagala Sarmendra. diang bot khana mani Kumlong khumlung go phaimani khumlung tam haim phailoi mani payai parathan nai mane. para bo para nong kali tuju nor khorbse Khorong nai. engke malkhung baijang naikhe bike bibai Bai no. nung khe tam bike de motor Anes. driver de nang getai khorokjang ke Ukulu kazak. uklu kaja Ang bai logi tong nai ta. getai khorokja u thu tai nei bura hamani ke bo boda chalu ke Boke kesar kazak nai. ge bo Mane ang asuk siur ke semi ta. Bok kesar ya ke ba ukulu kazak nai ta. Driver alga. driver alta ta na Driver ke sikla no. noro khorok nei getai khorokja bura Mane borok Kosak duk khorong mana? da khorong nai ta. Bola siur semalia. Malia bese speed noro chalo bai bo Ang hasebla. eh Hase ne bagai 50 rong nai. 50 rogo Wati wazak. emni ni pumo Ha? ni pumo Lal game. ha Lal game. nang por je tongko bokla so koi to 11 no. bos klo Kumpul. kumpuyo oro kumlung kumpuy da Kumpul mo. getabo je os hak du kumanai bura ni mane bobo hairo kung ka sak nang sajima Mane ang numan to dara. bo ma Mane ka ang to asum no kuman sugi ang to mor sombla. Mane ang nu noro dare. ni Ante ya siyo. Ante ya si tolawata. Ante nos taman luka. Ante bini garden ke sawo. Ante ya skuwo. mane o yaskoni sukoi phati kani khnau Ante gar bini alga bini besar sawo gai. Ante ya sku marane kenawata. mara nai ngkoni ni ketang du kumangka Or thangka oro thangka kita buzaka marke no lamo kelai mane kado bu phaja kata marke buzaka baik hospital sampai ke ang saya semalia ajaga leng thangka na oro hospital o jaga hospital sampai semanwa oro hospital phai sija kata na or sisa leng thangka jaga no lenga thangka marke buzaka thabara ho 3-4 bar jaga no tu ang seman kata thabar zaman gai ang bungno mapsangka ang chalia nakade nei borna kama soya lagatar pui anor dihoka ke bo public rok nang yak tisa public jon tongo public rok yak tisa wo যখন তোমার mane public rok nang no yak ro hani ble ajaga ni যে ফাইনাই যত ন ফাইও বু মতি মাংসি ngke nung khasilia leng thangka ta খাসি লেগে থাকা বাইকে হসপিটাল সবাই কে আং সাইছে মালিয়া tai khoroksa kani logi tongnai bo ana saudo ang ko bigo sanai jalo saya bo ana sau kharthal senai nai kharia যে হামিয়ানো নাই থালাই senai ge bo bor jane thakar thanga saimalia ang hamiano thago tamungkha hainai sosawai bono naikha amsungno mane thuda thukya thara thangkani jini borok ba hai dana kharile bahai janai ba ge bono nukha yakun phatjak ekdom phati jang nukha yakun phatjak nukha bono ngke ang to cherai ge bono saga hospital thalai nei ge bini jate gusti rok phaiai to hele keta bono ngkeni logi tongnai le tam dukuma khabo bole kun maya bono to radhapuro sasuk jagno guta bo kun maya ang siuri mano bo kun maya